cause, nom féminin, latin, causa, raison, procès. 1. Ce qui produit quelque chose, raison ou origine de quelque chose. Les enquêteurs recherchent les causes de l'accident. Il n'y a pas d'effet sans cause. Synonyme, explication, origine, raison, source, contraire, conséquence, contre-coup, effet, répercussion, résultat, suite. 2. Affaire pour laquelle on comparaît en justice, procès. Synonyme, affaire, cas, procès. 3. Dans une demande en justice, élément du procès qui permet de déterminer l'étendue du litige et sert de fondement juridique aux prétentions du demandeur. 4. L'ensemble des intérêts à soutenir en faveur de quelqu'un, d'un groupe de personnes, d'un ordre de choses, etc. Consacrer sa vie à la cause de la paix. Banque. 5. Origine de la dette que constate un effet de commerce, un effet sans cause et nul. 3. 6. Une des conditions exigées par le Code civil pour la validité des obligations conventionnelles. 7. Raison d'une obligation dans un contrat. Avantage matériel ou moral que propose le contractant. Expression. À cause de. En raison de. Pour ce motif. La voiture a dérapé à cause du mauvais état des pneus. Synonyme. Vu. Cause de béatification ou de canonisation, enquête, procès mené par Rome et pouvant aboutir à la béatification ou à la canonisation d'un chrétien défunt, cause matrimoniale, procédure introduite pour faire éventuellement reconnaître la nullité d'un mariage qui n'aurait eu que les apparences de la validité, en toute connaissance de cause, pertinemment, en personne qui s'y entend. En tout état de cause, quoi qu'il en soit, quoi qu'il arrive, et pour cause, ayant de bonnes raisons pour cela, être cause de, occasionner, provoquer quelque chose, les pluies sont cause de graves inondations, être en cause, être concerné par les événements, être incriminé, être en question, de gros intérêts sont en cause, être hors de cause. Ne pas être concerné ou échapper à tout soupçon, n'être pas en question. Pour ce vol, vous êtes hors de cause. Faire cause commune avec quelqu'un. Unir ses intérêts aux siens. La cause est entendue. Il y a assez d'éléments pour se faire une opinion. On sait à quoi s'en tenir. Mettre en cause. Rendre quelqu'un, quelque chose. Responsable de quelque chose. Mettre quelqu'un hors de cause. Le disculper. Pour cause de. Pour telle ou telle raison. Fermé pour cause de travaux. Pour la bonne cause. Pour un idéal qu'on sert. Ou, familièrement, pour le mariage. Remettre en cause. Remettre en question. Revenir sur une décision. Géologie. Théorie des causes actuelles. Synonyme de actualisme, synonyme actualisme, grammaire, complément de cause, subordonné de cause, complément ou subordonné exprimant la raison pour laquelle est effectuée l'action exprimée par le verbe principal, exemple, agir par jalousie, je pleure parce que tu t'en vas, philosophie, cause de soi, qui n'a besoin que de soi-même pour exister. Cause première, dans la tradition scolastique et classique, élément fondateur ou créateur de la réalité, les scolastiques assimilent généralement Dieu à la cause première. Cause seconde, dans la tradition scolastique et classique, élément qui en détermine un autre en se situant lui-même comme subordonné à un élément premier, appelé Dieu ou substance, suivant les cas. Difficulté, orthographe. Être cause de, que, dans cette locution,
cause reste invariable, ses retards répétés sont cause de son renvoi. Ses retards répétés sont cause qu'il a été renvoyé. Avoir pour cause ou pour cause. On écrit cause au singulier quand il n'y a qu'une seule cause. Son renvoi pour cause ses retards répétés. On écrit cause au pluriel quand il y a plusieurs causes. Son renvoi pour cause son inexactitude et ses absences répétées. Emploi à cause de, plus nom ou pronom. Look, prep. Elle est partie à cause du mauvais temps. Cause que, plus proposition subordonnée. Il ne découvre pas la lumière à cause qu'il détourne les yeux. Bossuet. Cette construction n'est plus employée. On emploie aujourd'hui parce que. Elle est partie parce qu'il faisait mauvais temps. Et non, à cause qu'il faisait mauvais temps. Citation Bernard Le Bouvier de Fontenelle, Rouen, 1657, Paris, 1757. Assurons-nous bien du fait avant de nous inquiéter de la cause. Histoire des oracles. Isocrate, Athènes, 436, Athènes, 338 avant JC. Souvent déjà de faibles causes ont produit de grands maux. Souvent de faibles causes ont produit de grands maux. Contre Locytes, Locytes, contre Locytes. 7. Traduction G. Mathieu. Virgile, en latin, Publius Virgilius Maro. Ande, aujourd'hui Piétol, près de Mantoue, 70 avant Jésus-Christ. Brinde, 19 avant Jésus-Christ. Heureux, celui qui a pu pénétrer les causes secrètes des choses. Les Géorgiques, 2, 489. Felix qui potiunt rerum cognoscere causas.